Call B. Oh. Sweswi ku pfuka moya wa bizarre. Pfuka moya wa bizarre. Bizarre. Alright. Va ri loko munhu a ba R&B i mbala phenti. Se lava a lava ku va feature ke va yimbelaka ta R&B. Musi i rhuketela na vona. A mara na swi twisa i ku rapenga swin'wana loko swi vulavula a ri ku twisiseni i mutsoniwa wa hosi. I mutsoniwa wa hosi. Vegetarian. Dia temba esana ku lavi papila xipuku xi nge hlaya thumbani na xikolo ni ze ni yi vutisa ku themba u fike kwini xikolo yi kwa ni yangi kula xi ri ka makhelwani ni brilliant mina doma yi tlumbani I'm too clean mina futa yi twanani yo defense ti te ni nga hlamuli yes a ni n'wi hlamuli n'wi nyika murhi wa ku peka u ri ni mfana wa timbuti ni na grade 12 diploma no ni chuna degree swa vudomu ni nge vuli i khale va n'wi byela a fambi ka a bete he mnomfani awadi na yi vona mara n'wana wa hlupheka la u pfumala na sente u ri tifense ta mina i macheri ye u geyi ku screama majita ni twe u rila hi blazer ra green dayideng yi nga ku hlayisa 12 months ni ta boxa ni ta boxa themba ni ta boxa matim ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa themba ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa nomfani ni ta boxa me ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa n'wafuta ni ta boxa ni ta boxa themba ni ta vula themba ni ta boxa themba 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 u ringa blind fom va vulavula nywenywenywe ni nyike cool be fame futsek wa nga teki fame xa we u famba na xo wa vulavula nga na nchumu n'wanhompfu u twa u tlharihini loko bifa maola ya we i ku he bi phela mhani vanhu loya u ti chayele 69 le Giyani Stadium ka ma-awards 1 Kenya Castle Light andeleriwi hi vafana nta Black Sam a wu na nchumu matwa ndlala man futsek tshama ya we xi le ku siya na dompas mi ngi rara se na boxa wa rivala tracksuit ni nga ku xavela ka pheve Themba le Polokwane ni ku lombe mpahla u ri nga ngheni le ka mageva yi nga vuyi fane nun'wa xintlin'wana u ri ni tekele cheri ha Themba a ku ri side chick ka side chick Dayden le ka masinge u suke u longile laptop na printer u xavisile a wu twa ku xurha guy wa manager u ku nyweha mugoni mara u kombela ku vuya swa ku rhangisa xikhindi u tlhe u nyekisa buruku Queen Themba a hi mhaka ya ku bula swa ku gimba 3 years mara na acha a nchavi ku vula u ze u phaka swifulani hi ku famba na tin'anga sangoma ni kombela ku duma byi tsandzile vukati le Pitori a hlomele n'wanuna va lwise hi tiboxa a ri n'wi pelelangi ka rhangani obvious yi cacise hi futa u tsala thyaka hi tshinya ka Facebook ku ve le u ze u minya crate ya matandza ni ta boxa ni ta boxa na boxa na boxa ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa Themba ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa nomfani ni ta boxa me ni ta boxa ni ta boxa ni ta boxa n'wafuta ni ta boxa ni ta boxa Themba ni ta vula Themba ni ta boxa Themba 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 bo lava ni tivaka ne wa swi tiva ku ri mina jelezi leyi ni nga tsoniwa yoho ka swilo hinkwaswo wa vo and like i la ku hlengerisiwa hi dabadaba mfalwe sweswi na ku mexina va Daniel Brothers va Hennessy talking about Daniel Brothers, those are my homies and then I did congratulated them for it va tikume va ri ka Daideng ya TV ka SABC2 i ku na mina yi navela ku ni nga va dzaha jelezani na yona Hennessy vulavula ku yena mfowethu vulavula ku ri I copied a song ya Hennessy which song Butemba yi ba genre yin'we swi boha ku va layeni yin'we xidabadaba leri problem i matarinya na boxini boxini a ni lo heta hi yena mara enhlekini boxini rara nakambe twana ra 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 no celebrate matima and boxini oh ai ni boxini u twa munhu enhleka he ha ku vuriwa vanhu xidumbu he men xipuku what's the difference between xidumbu na xipuku i vudomu ni boxini mati.